Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Нарсоу Абыхәба. Ишәсырдыруеит уахатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу атемақәа. Аԥсны аӡы рызго ацәыргақәҵа. Кавказтәи аинвестициа ацәыргақәҵа аусура актәи амш азы Аԥсны Ахада акымкәа аицәажәарақәа мҩаԥигеит. Зыхьӡ аҭоурых ианхалаз. Сынтәа 130 шықәса ҵуеит иижьҭеи Аԥсны иналукааша аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩцәа Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи. Хашҭра рықәым. Аҟәа араион Ешыра ақыҭан Кәтыжьха ҳәа иахьашьҭоу иаартуп ари аҭыԥаҿы иҭахаз аԥсуа танкистцәа рбаҟа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа анапхгара ззиуа аделегациа Ставропольтәи атәылаҿ ацәаҟны иаатыз актәи Кавказтәи аинвестициа ацәыргақәҵа иалахәуп. Ахада ипресс-маҵзура изланацҳауала, аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, атуризм аминистр Ҭемураз Хышба, Аԥсны Жәлар Реизара аекономикатә политикеи аиҭакрақәеи аинновациатә технологиақәеи реилак ахантәаҩы Резо Занҭариа, иара убасгьы абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рпарламенттә еилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь. Ацәыргақәҵа асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак. Аслан Бжьаниа Аԥсныҟа дааиԥхьеит Урыстәыла аиҳабыра рхада Михаил Мишустин. Кавказтәи аинвестициа ацәыргақәҵаҿы аԥсуа стенд иаҭааз Мишустин Аԥсны Ахадеи иареи реицәажәараан игәалаиршәеит аӡи ареҵеи Афонтәи аҳаԥи рыԥшӡара дшыхнахыз, аха уи аахижьҭеи акыр шааҵуа. Аслан Бжьаниа Михаил Мишустин изеиҭеиҳәеит аӡи ареҵа аҟны еиԥш, Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы ишеиқәырхоу Асовет Еидгыла анапхгаҩцәа рҳәынҭқарратә ԥсшьарҭақәа. Иара убас Аԥсны Ахада иаликааит аҿиара змоу апроектқәа, хаҭала иаҳҳәозар, атәыла газла аиқәыршәара, насгьы атуризм ахырхарҭала апроект ҿыцқәа. Аԥсуа стенд аекран аҿы аслаидқәа ирыхәаԥшуаз Михаил Мишустин Аԥсны аҳаиртә баӷәаза ихшыҩ азишьҭит. Ари аус аҿы шәара шәыцхыраара ҳақәгәыӷуеит, иҳәеит Аԥсны Ахада Урыстәыла аиҳабыра рхада иахь ихы нарханы. Аинвестициа цәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп Аслан Бжьаниа афедералтә мчрақәа рнапхгаҩцәеи Алада Кавказтәи афедералтә округ акорпорациа дуқәа реиҳабацәеи реиԥыларақәа. Убас имҩаԥысит Аслан Бжьаниеи Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки реиԥылара. Уи аҟны ареспублика афымцамчтә комплекси Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылареи азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи русеицура иаҵанакуа ихадоу азҵаатәқәа. Ари аиԥылара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани Урыстәылатәи Афедерациа аекономика аминистр Максим Решетникови. Кавказтәи аинвестициатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоеви. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иҭабуп ҳәа ахиҳәааит аԥсуа хореографиатә коллективқәа Уаԥстәыла акультура амшқәа иахьрылахәыз. Иара убас иазгәеиҭеит аиашьаратә республикақәа лахьынҵак ишеиднакыло, ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа рыжәларқәа ҭоурыхла еснагь аизыҟазаашьа бзиақәа шрымаз. Дорогие друзья, рады вас видеть, рады встрече. Хотел бы поблагодарить за тёплый приём, который был оказан абхазской делегации в Дни культуры, которые проводились в братской Южной Осетии. Такого рода контакты мы хотим, чтобы были продолжены. Это очень важно. А о том, кем мы доводимся друг другу, говорить, наверное, смысла нет. Это очевидно для всех, поэтому большое вам за это спасибо. Пользуясь случаем, хотел бы, дорогой друг Алан Георгиевич, пригласить вас в Абхазию в удобное для вас время. Уважаемый Аслан Георгиевич, уважаемые коллеги, Аслан Георгиевич правильно отметил то, что между нашими странами, между нашими народами сложились самые тёплые отношения. Это, видимо, из-за того, что нам вместе пришлось через многое пройти. В этом году и Республика Абхазия, и Республика Южная Осетия отмечают 15-летие признания Российской Федерации государственной независимости наших республик. Для нас Это очень значимая дата, и мы, вот сегодняшняя встреча ещё раз подтверждает то, что мы встречаемся на площадке Кавказской инвестиционной выставки. И Южная Осетия, и Республика Абхазия в целом привязаны к Кавказу. Все наши начинания мы планируем с учётом и региональной повестки, с учётом позиций наших братских республик. Поэтому мы всегда рады встретиться, рады обсуждать те вопросы, которые между нашими странами строятся и стоят перед нами. Всегда готовы в любом формате встречаться. Спасибо за приглашение. В свою очередь, Аслан Георгиевич, мы вас приглашаем в Республику Южная Осетия. То кавказское гостеприимство знают практически во всём мире. Я думаю, что чем чаще мы будем ездить друг к другу, чем чаще мы будем встречаться, это пойдёт на пользу Республики Южная Осетия и братской Республики Абхазия. Аҟәа араион Ешыра ақыҭан Кәтыжьха ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы иаартуп аԥсуа танкистцәа Александр Пачлиеи Асҭамыр Матуеи Ҭемыр Сақаниеи рбаҟа. Дара аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан 1993 шықәса рзы. Ари атанк акомандаҟаҵаҩыс дыҟан Аԥсны афырхаҵа Роман Гериа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, 1993 шықәса амш аԥымзазы афронтқәа рҟны иаҳа иҭынчран уҳәар алшоит, убас ишыҟазгьы ана-ара аидысларақәа цон. Урҭ руак аан ақырҭқәа иԥыржәеит Кәтыжьха зааигәара иҟаз Роман Гериа акомандаҟаҵаҩыс дызмаз атанк. Иҭахеит Александр Пачлиа, Асҭамыр Матуа, Ҭемыр Сақаниа. Ахәра ӷәӷәа иоуит атанк акомандаҟаҵаҩы Роман Гериа. 30 шықәса раԥхьа абри аҭыԥ аҿы иҭахеит Аԥсны аҵеицәа. Аԥсны лаша аҵеицәа ҳәа зысҳәо убриоуп, зыԥсадгьыл бзиа избоз, зыуаажәлар бзиа избоз, ирылшоз зегь ҟазҵоз, ҳашьцәа сҳәоит, Пачулиа, Сақаниа, Матуа. Ари ҳа ҳзын ааха дуӡӡан. Иахьатәи амш азын иаҳдыруеит ари зусумҭоу. Абри инхоз, абри ҳаблаҿы Кавсаӡе Анзор ҳәа инхоз иоуп. Аибашьра адәаҿы иҭахаз атанкистцәа рбаҟа аҟаҵара аԥшьигеит атанк акомандаҟаҵаҩ Роман Гериа. Изларылшоз ала ацхыраара ҟарҵеит Аҟәа араион анапхгара. Зхи зыԥси еимеигӡоз, адауаԥшьқәа реиԥш иҟан узықәгәыӷуаз, угәы казмыжьуаз. Иахьа абра аӡы ҳарна ҳдәықәлароуп ҳәа роуҳәар, акы изымхәыцӡакәа иуҳәоз иназыгӡоз ракәын. Араион аҿы имаҷӡам агәалашәара ҭыԥқәа. Иахьа инаркны ҭыԥк ҳзацлоит абра ҳахьгылоу абаҟа ижәбо. Избанзар, абарҭ аекипаж иҭахаз, ирылдыршаз, егьырҭ рҩызцәагьы ирылдыршаз наунагӡа ҳҭоурых аҿы иаанхароуп, изызҳауа аҿар ирдырроуп. Абри аҩыза аҭыԥқәа ҳаманаҵы, абри аҩыза агәалашәара ыӡым ҳәа сгәы иаанагоит. Абаҟа аартра аԥшьызгаз иҭахаз афырхацәа зхамышҭуа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Ҭемыр Сақаниа иашьа Анзор Сақаниа. Абри абаҟа абри еиҿызкааз аҷкәынцәа еидгыланы аус ҟазҵаз даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳара. Иаҳхамышҭааит ҳҵеицәа, Аԥсны зегьы хынӡанаӡааӡо иҭахаз ҳаҷкәынцәа. Анаҩс иқәгылан ицәажәоз ирҳәон ҳара ҳаибашьцәа афырхацәа рҭоурых ала ишааӡатәу еиҵагылоу аҿар. Аҵеицәа рхашҭра уи ҳақым, аҳақ нагӡатәуп иахьынӡалшо. Аҿар шәахь ҳхьаԥшны иаҳҳәо, ҳара ҳашьҭахь иацызҵо шәара шәоуп. Иҿырԥш дууп иахьа атанкистцәа иҟарҵаз, иҿырԥш дууп иахьа Роман Гериа иҟаиҵаз, иҩызцәагь наиваргыланы. Роман Гериа схырхәоит уаԥхьа. Зегьы ус иҟарҵаӡом, аиаша. Шьоукы ирхашҭхьеит рҩызцәа. Анышәынҭраҿгьы имнеи ыҟоуп. Аха абри Анцәа дҳахәаԥшуеит, абри аҩыза ҟазҵо шәышықәса нуҵааит, Аԥсны уагымхааит, уҩызцәеи уареи. Сынтәа Аԥсны инарҭбаан иазгәарҭоит аибашьраан игаз аиааира ду 30 шықәса ахыҵра. Ҳара зегьы ҳуалԥшьоуп уи ҳзаазгаз аибашьра адәаҿы иҭахаз ргәаларшәареи зыԥсы ҭоу афырхацәа аҳаҭыр рықәҵареи. Даур Инаԥшьба, Есма Гәаланӡиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 150 шықәса ҵуеит ииижьҭеи Аԥсны иналукааша аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩцәа Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи. Иара убас иааиуа ашықәс азы 130 шықәса ҵуеит Николаи Ақырҭаа диижьҭеи. Уи аҳаҭыр азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аԥсуа револиуционерцәа риубилеи иазкыз астолгьежь. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит аполитологиеи асоциологиеи ркафедреи аҭоурыхтә факультети. Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Ақырҭаа Аԥсны алахьынҵа аӡбараҿы рааԥсара дууп, рылагала рацәоуп. Аԥсуа револиуционерцәа алиааит ҳтәылазы акыр иуадаҩыз аамҭа. Дара ашьҭан Аԥсны ҳәынҭқаррак аҳасабала ашьақәыргылара, ҳажәлар ринтересқәа рыхьчара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедра адоцент Далила Ԥлиаԥҳа лажәахә аҟны дазааҭгылеит аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩцәа Нестор Лакобеи, Ефрем Ешбеи, Николаи Ақырҭааи Аԥсни аԥсуа жәлари реиқәырхаразы ирылшаз. Нестор Лакоба агәаӷь изҭан. Иарбан хҭысзаалакгьы Аԥсынра имҩаԥысуаз аҭакԥхықәра ихы иадиҵон. Ари даара акраҵанакуеит. Убас ҟаиҵеит Дәрыԥшьтәи авосстание аныҟаз, аурысқәа рхаҭарнак, уи ижәдыруеит шәара аҭоурыхҭҵааҩцәа, Бериа ибџьари иманы Гәдоуҭа дгылан ахысыбжьы анбаго, снеин аԥсуаа анбақәсхуа ҳәа. Аха Нестор Лакоба дааины иқәгылара иазкны Кузнецов ҳәа Москвантәи иаашьҭыз убас иҩуан. Арҭ дықәыргарц аҭыԥаны, амилаҭ фырхаҵа еиԥш, напеинҟьарыла, патуқәҵарыла дымҩаԥыргеит Нестор Лакоба ҳәа. Ақыҭанхамҩа аганахьала Нестор Лакоба аколлективизациа амҩаԥгара даламгаӡеит. Уи адагьы аԥсуаа рыбзазара ашьақәгылашьа, аҷыдарақәа бзиаӡаны идыруан аҟнытә, ҭауади-аамысҭеи рышьҭашәарыцара аус напы аимыркӡеит. Амалуааи анхацәа ӷарқәеи ҳәа ауаа реихшара Аԥсны ишыҟамыз азгәаҭо. Нестор имҩаԥигоз аполитика ажәлар ииашоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Уи азгьы пату иқәырҵон, аха уи зегьы еицырзеиԥшыз асовет политика имҩаԥнагоз аиҭакрақәа ирҿагылон, убри аҟынтә изгәамԥхақәозгьы рацәан. Аԥсынра лахьынҵа, аԥсуаа рлахьынҵа ианалацәажәоз Ефрем Ешба иҳәон есымша: ари Лакоба изҵаатәуп, уи ажәлар дырзааигәоуп, уи ажәлар ргәы иҭоу идыруеит, уи ажәлар ииҳәо агәра ргоит. Агьырахь атеориа аганахьала, аҵарадырра аганахьала, аполитика аганахьала аус дуқәа ианрылацәажәоз, Нестор Лакоба есымша иҳәон, ари аганахьала Ефрем Ешба изҵаатәуп, уи аҵара ду имоуп, уи адырра ду имоуп уи аганахьала ҳәа. Абри Ешбеи Лакобеи рышәшьыра даҵахеит ҳәа Ақырҭаа. Ус ишыҟам ала агәра удыргоит ақьаадқәа, адокументқәа, ашәҟәқәа ҳазыԥхьо, иҳамԥыхьашәо. Уи, хымԥада, дара иахьыҟазаалакгьы, ареволиуциа иазкны зны Северный Кавказ иҟан, зны Бақәа иҟан, зны Баҭым иҟан, зны Қарҭ иҟан, иахьцалакгьы Николаи Ақырҭаа Аԥсынра дара аҟәашәа инеигӡон рхықәкы. Дахагылан Аԥсынра иаамҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы. Сталини уи инапаҵаҟа иҟаз Бериеи рхырҟьаны зықьҩыла аԥсуаа харада ахара рыдҵан иҭадырхеит, хабарда ибжьадырӡит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан урҭ ашықәс еиқәаҵәақәа раан имшәаӡакәа аԥсуаа рзинқәа ахьчараз зхы иамеигӡаз Ефрем Ешба, Николаи Ақырҭаа, Нестор Лакоба. Нестор Лакоба дшықәыргаз ижәдыруеит. Абри 1956 шықәса рзыҳәаны СССР апрокуратура аиҳабы Руденко инапқәа анаҵаҩуаз, аматериалқәа зегьы данрыхәаԥшуаз, сариа лқьаадқәа зегьы данрыхәаԥшы, иҩуан, иҩызцәа иреиҳәеит, мчыбжьык схы аҭыԥ аҟны иқәӡамызт. Еснагь абри аԥҳәыс слызхәыцуан, шаҟа иӷәӷәаз лычҳара, лыгәаӷьра. Нестор Лакоба ихылҵшьҭра ҳәа уаҩытәыҩса дыҟаӡамкәа зегьы ықәыргеит. Иан аҭакәажә 80 шықәса зхыҵуаз убригьы дыршьит дкыдҵаны. Агьырахь ауаҩытәыҩса иҷкәын инаиркны, шәара ижәдыруеит, фотовыставка аҟан, 100 шықәса ихыҵит иҷкәын. Уи анаҩсаны Ефрем Ешба, убас, аха Ефрем Ешба иԥҳәыс лхәыҷқәа лыманы зны Азиа дагеит, усынтәи Очамчыра дааит иаҳәшьа Чочо лҟны. Ҩыџьа лыӡӷабцәа лыманы, Маринеи Лизеи. Ақырҭаа иҭаацәара иара агьырҭ зегь раасҭа, абарҭ рыхҩык зегь раасҭа, 10 шықәса дҭаркуан, дыҭрыжьуан, дҭаркуан, дыҭрыжьуан, зегь раҳа зхызгаз аџьамыӷәа цәгьа Николаи Ақырҭаа иоуп. Иԥшәма Зураб Вианорович Анчабаӡе, раԥхьатәи ҳректор, зегьы ижәдыруа, иаҳәшьа гәакьа Татиана Вианоровна лакәын. Уи деиқәхеит иџьоушьаша. 14 шықәса зхыҵуа лхәыҷы дыԥсит, лхаҵа дахгоуп. 2 шықәса зхыҵуа лхәыҷы длыман, есыҽны дырҳәацәон, есыҽны днаргон. Аҩбатәи 15 азкын Аԥсны 1917–1921 шықәсқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уи атәы дазааҭгылеит Урыстәыла аҭоурых акафедра арҵаҩы Илона Агрыԥҳа. Аԥсуа интеллигенциа хаҭала срылацәажәоит азыҳәан изҩит ихәыҷу ус ажәахә Ефрем Ешбеи Нестор Лакоби рызкны, иара убри аамҭазы дара иҟарҵаз, дара ргәаанагара, дара Аԥсны азыҳәан хадара злаз аус рнапы шалакыз, Аԥсны ахьыԥшымра азыҳәан хаҭала иҟарҵаз. Астолгьежь онлайн форматла далахәын Ефрем Ешба имоҭа Виктор Ешба Абрамиан. Иара иҭаацәа рҭоурых дазааҭгылеит. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит иззааҭгылаз аамҭа ҳтәылазы акыр шаҵанакуа, уимоу ишырацәоу макьана иҭҵаам аматериалқәа. Шьазина Ханагәаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны анаукақәа ракадемиаҿы ҭаацәашәала иазгәарҭеит жәлар рпоет, академик Мушьни Лашәриа диижьҭеи 85 шықәса аҵра, аҳамҭақәагьы ианаршьеит. Мушьни Таиа-иԥа имшира жьырныҳәамзазы иазгәеиҭахьан аҟнытә аҵарауаа реиқәшәара апоет ирҿиаратә мҩа иазыркит. Ирзааҭгылеит иҩымҭа «Ашьахәқәеи хәы змаӡам иеиҭагақәеи». Анҵамҭа ԥыҭрак ашьҭахь ишәыдаҳгалоит. Ҩаԥхьа агуманитартә цхыраара амҩа иқәлеит Луганскҟа. Аԥсуа еиқәырхаҩцәа аминистр Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу Лугансктәи Жәлар Республика ауааԥсыра ирзыргоит афатә, аалыҵқәа, аӡы, иара убас амаҭәа. Аидара еизакуп атәыла ауааԥсыреи аусҭгалаҩцәеи рыбзоурала. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, лаҵарамза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиҵом, уахынла 6–11, ҽынла 17–19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала уахатәи ҳдырраҭарақәа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.